Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl wa we kà vgo dòng taq dvzv́r Pitaò rúngtv̀ng bóy angni wa we kà vgo dòng taq dvtit tvle we shv̀ngkà svng tá lúnshìlv́m í longe. Dvzv́r Pitaò rúngtv̀ng vl we núngpà bóy angni svng vbì angyá mvzuq nǿng dvgvp kèní Roma taq wáshì ráì we íe. Angò rúngtv̀ng nø gvzà ni vchak we í nø shrabín koqkv́mrì ang dvciqciq rúng ráì we shànshér we rúngtv̀ng holy chair wa nø lvjø̄m vl we rvt shrabín koqkv́m angké rúng holy see wa nø tǿshì we gø íe. We dvzv́r Piterò rúngtv̀ng nvng núngpà nø shvngø̀mré kø̀mgøm svng shrabín koqkv́m pè taqkèní shvngøt vjø̀nlv́m vkoq vkv́ng svng gø dvtana we íe. Shrabín koqkv́m pè taqkèní shvngø̀mré rì kà kv́mnøt tvrà taq shvngøt tvnùng we svng we rúngtv̀ng kèní dvtú we from the chair wa nø cíngsha lúnshìe. February 22 ni nø Roma myuq taq dvzv́r Piter svng svra do vyá zí yà ngà angni gø íe. Shvngø̀mréò mvshǿrì taq dvzv́r Piterí nv̀mlat lv́ngshì yà ngì we lóngí wáshaq núngpà svng we Saint Peter noqngø̀m tø̀ngnø taq ni gv́lshì we svng yv́ng lúnshìe. We rúngtv̀ng nvng núngpà nø kàngpè Yesu wur taqkèní dvzv́r Piter svng paqdv̀ng tvle we vmíng vkv́ngrì svng zíshì yà ngì we shvrà tiq lòng gø íe. Wedang nvng cing nø Mati lèga 16 tut 18 ciq kèní 19 ciq taq Simon Pitaí vtà nò nø nà nø cúnshì pè Gvray angcè Kristu èíe a lòe. Yesuí vtà ngò nø ang svng Yona angcè Simone, nàí nø ìshøt èlú nòe. Pàwálv́m wani yalòng nø vsvngí nà svng dètan we mø̀í muqlàng taqlap vl pè ngà vpèí dètan we íe. Ngàí rá nà svng vlvtnøng nà nø Pita èíe. Ngà shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Zùpv̀ng dang ang jórnònggò ni shvngø̀mré svng mvdv́ngke lú ngò wa nø yv́ng lúnshìe. Dvzv́r Pita angò paqdv̀ng tvleshì nø we rúngtv̀ng taq rúng ráì we shrabín koqkv́mrì shvngbe dvzv́r Pita bvt taqkèní dènì høqshaq 267 gǿ í ráì nø kàngpè Yesu angí dvkv́m yà ngà we kv́mnøt tvrà bv̀nlì døngjárì svng mvti mvni cv̀n døng nø shvngø̀mrérì kaq tvrà shør we shvrà rúngtv̀ng tiq lòng ni íe. Mòngkà taqshìnøng we shvngbe kaq svng oqà.